Қырымтатар мәдениеті Украина мәдениетінің айрылмаз бір парчасыдар. Бойле фікірге Қырымтатар мәдениеті аққында ачық субет адлы тедбірде келділер. Киевде Қырым евінде 100-ге яқын инсан топланды, спикерлер арасында мәдениет ирбаплары Чалхаджи Джемиль Кариков, режиссер Нариман Алиев кібі адамлар еді. Қырым хабер агентлігі мәдениет аққында подкастларыны тақдим етті. Ендіден соң украинлер Қырымтатар мәдениеті аққында о смартфонларында интерактив шекілінде білмеге имкенлары олажақ. Хочемо говорити про кримськотатарську культуру без купюр. Қырымтатар мәдениеті аққында купюрасыз лаф етмеге істейміз. Мұнда көчіп келген қырып инсанларыны бірлештірмек үчін мәдениетінің бүгіндікі алы не алғаны, не етішмей, не япмақ керек ібі шейлер аққында лаф етмеге істейміз. Біз үчін ән есас меселе бүгінде мәдениетіміз ялыңыз қырымтатарлар үчін дегіл, ама дүниеда белі олсын деп не япмалымыздыр. Кримсько-татарська культура, вона невід'ємна від української культури. Кримтатар мәдениеті у України мәдениетінің айрылмаз бір парчасыдыр. Мәдениетінің инкішафы аққында, айтқанда, әм Украина, әм Кримтатар мәдениеті аққында айтмалымыз. Оларыны бір-бірден айырмақ керекмей.